Kalau itu, tu lah tahu alif tu, Pak, ya. Masalahnyo kini ko kasaduan guru nan tigo ko lah alif tampuang, ya. Kok ka baguru apak ka alif jadi juo. Tadi. Abang kandak pagaro baru, jo Jasmine nyo. Iya. Jauah-jauah dari Palembang. Iya. Bagoyang lah. Bagoyang lah. Jadi, perantau Palembang ka bagoyang. Ragak lah jadi Pak Haji goyang, ah. Dari Perantau Bangka sarato Mapen Sarabaok Pagaro Baru, Pak Ji Palembang, baitu pulo, sasudah urang Andaleh tikam dek Rina, cuma saketek sasalan dari Perantau Bangka kabake Rina, Rina itu salahnyo. Kalau acara di Koto Iliang jo Perantau Bangka, Ina ndak amuah doh. Baa kok ndak amuah, Ina? Bapasan lo masak Barek Nan Sati, Bundo Nurmawati, Kampuang Pandan, kabake Rina, Ibu Dosen kan ko juo, yo. Tik lai pakai tuduang ciri khas Agam warna merah kini ko, lai buliah kami bakandak lagu pantun rusuah, lagu maibo, yo. Jawek dari Rina. Batanyo Damir Malano kabake Paguro Baru, ciek, kalau memang iyo itu kecek Paguro Baru jo Parantau Bangka, ndak amuah Rina ko baguro di Koto Iliang, lai ndak kurang honornyo salamo ko. Kok itu masalahnyo, sagan barek Rina manjabian je. Dari Parantau Bangka, Paguro Baru, Pak Ji Palembang, Mak Pen Koto Iliang, baitu pulo, sasudah Ibu Dosen buko tikam pulo di Ira baliak, salamo salaruik nangko kama sajo Ira, kok ko baru kenal jo Parantau Bangka? Baru lapeh atau baru tibo? Aku tasingguang regenerasi gua, ya. Kalau honor untuk Ante Rina, Om, banyak. Iyo. Beda pado lain, jan salah-salah, Om, ya, tadi. Jan sasak bana, Rina. Dari Papa Deni, Maitam Sarmangan jo Damet, ya. Baa kok tibo Pak Pen Koto Iliang ko badarai galak Rina? Tadi sabalum Pak Pen tibo, yo mano aniang-aniang se. Bantuak urang karusuhan, yo. Taruih. Baitu bana paguro Koto Iliang, sado nan rusuah sanang dibueknyo. Tangah malam jejak jo tabariang, tabayang laku Dari bocil, ya. Iya. Kak Rina, kalau lah tibo urang Bangka, makonyo gimbiranyo, Pak Papa Dini, yo, pasan dari regenerasi Paguron Baru, yo. Iya. Dek ulah urang Bangka tibo, cuma ndak dipapen dah, ya. Ai ko nan rusuah kami jo Pak Pen Koto Iliang. Iyo bana santiang mancari lawan, mancarian lawan untuak kami, ya. Ka dilawan baalah, ndak ka dilawan tangguang lo, ya. Ada. Habis ya Pak Pen tu, ya. Koden tu, ya. Hah? Jan salah-salah, Om, ko Paguron Baru ko, ya. Paguron Baru, ya. Sakali-kali tibo, ya mancari lawan. Hah? Cuma ciek pasan kabake Pak Pen nyo, ya. Kok ka diaja pulo nan ketek ko baguro, jan bantuak maaja si Rinto lo ndak? Pasan dari Damir. Taruih. Iko baru dango Paguron Baru Koto Iliang, jo nan ketek-ketek bagai dibaonyo. Jiko jo Pak Pen nak lai buliah sairiang, tapi parangainyo usah ditiru pulo. Ai nan bakandak samo dibari, Parantau Palembang, lai ado pulo. Ai bapasanan teh, ai ka bocil kini, nan elok-elok sajo diambiak dari Pak Pen ko. Ai dek Pak Haji, Pak Haji lah galak kini. Ai nan bagurau, lamak samadam ko. Batanyo Rina kabake Pak Haji, apo hadisnyo Pak Haji, ai putuih cinto. Caliaklah damen bakalungkun jo kain saruang. Sabantuak dukun, dukun sarang lari. Tadorong sayang, ai bakena katuang. Galak saroman, bana jo nan sari. Pasan dari bocil, jan salah-salah akak, jan salah-salah mamak, apak, uda-uda kasadonyo. Kalau apak ambo ko tasabuik Pak Pen Koto Iliang ko, dari dulu sampai kini tetap elok, ndak ado pernah karajo salah doh. Ndak ado pernah maajai awak nan buruak-buruak, ya. Malah jalan ka sarugo nan uleh ajai, ya. Hah? Pasan dari Damir kabake bocil ciek, syukurlah nak, kalau memang iyo lai nan ka elok-elok sajo diajainyo di Pak Pen tu, ya. Cuman hati-hati juo, jan sarupo jo si Rinto lo suak, ya. Kok ingin tahu anak sia nan si Rinto tu, tanyoan ka apak. Tanyoan, baa akibatnyo, ya. Atau Yes, 100 batas. Baraja bagurau lek lah mahir kok. Dulu pernah juo ambo bagurau dulu, yo. Cuman tagak di an ante ko lambek lai, yo. Cubo kalau saumuran awak, yo. Adalah. mancari anak bujang, kalau anak ama ko kamari bisa, Mak, sekolah iyo jo, bagurau iyo, ka surau santiang ko, Mak. Ado. Ka lapau apo lai? Sia bana, oi anak baraja, baitu bana, oi amak batanyo, oi amak pandai, oi pandai bana, maminum kopi, oi anak lah candu pulo, batanyo amak, kabake anak, tolonglah jawek dek anak kini malapor. Oi nan marokok, oh mungkin lah indak, tolong jalehkan dek anak, oi samalam ko. Awai lah denai, oi Uda, awai lah denai. Awai lah denai, nan kanduangnyo sudi bako. Nyampang ko kasiah, oi indak sampai. Tombak di batin nan kanduang, oi alah juo. Op, op, op. Bro, tunggu, bro. Tunggu, bro. Oke, bro. Op, kalau anak ama ko sabonanyo mah, iyo, kalau di gurau ko indak kopi dimintak ado. Sabonanyo anak ama ko bakandak susu, tapi sagan mamintak ka tuan rumah. Dek tuan rumah, oi buek susu, oi untuak anak bujang amak samalam ko. Jikok jo iko. Oh. Batanyo apa kabake bocil, ciek? Jawek jujur-jujur, nak. Indak bocil mintak susu doh. Apa, nak? Pasan Damir. Hah? Oh, ko barimo, oh, anak kabake apa, Pak Amir? Ko ndak urusan Pak Amir, jan sato-sato lah, Pak, nak. Urusan apa yo indak, nak. Cuman ati apa agak maraso saketek. Iyo anak nan mintak susu, ko lai ndak Pak Pen Kota Iliang. Hah? Jujur aja lah, Pak, di anak mintak susu kabake tuan rumah, apak nak iyo lo kan, Pak Mir? Jujur, asa jujur anak bantu apak. Tahu? Kalau dicaliak-caliak bana anak, jujur aja pulo lah anak, Pak Pen nan kareh bantuaknyo. Nan apai lah, indak lai, yo. Indak lai. Alergi apak jo minum susu tu, yo. Oh. Kalau apak ndak ka bisa doh maambiak susu di siko doh, yo. Ado spesialisnyo. Ndak jaleh bana dek apak. Yo. Ka ditorang bana lah sagan anak, yo. Oh. Kok iyo lai tahu anak ado spesialisnyo nan bisa maambiak susu untuak Pak Pen? Cubo sabuik di siko sia spesialisnyo. Pak Haji guru, boy. Pak Haji guru, ya. Pak Pen ndak ado mintak susu doh, Alif nan mintak susu. Jadi Alif nan mano tu? Iyo, Alif, iyo. Yang di sebelah Alif tu, Bang. Op. Kok bau? Eh, goyang-goyang lah jatuah ni, ya. Baru picayo apa jo pasan Alif sabanta ko, yo. Baru yakin kami Alif ko iko urangnyo. Iyo. Ka surau pandai, ka bagurau hebat, sekolah santiang lo. Kalau bagurau tantu Pagurau Bangka nan maaja, kalau sekolah tantu Pak Pen nan maaja, kalau ka surau kan lai ado Pak Haji. Langkok gonok guru malam ko, yo. Ya. Jan baguru ka apa anak, pasan dari Damir. Oh. Kalau itu nan apak baco sabanta ko, nan batigo tu memang guru alim, itu guru nan paling batua, ya. Dunia dikacak, akhirat dipikiakan, Pak, ya. Oh. Saran apak kabake anak cieknyo, kalau baguru masalah sekolah, ka apak ndak ado, ka nan lain jan baguru ka apak ndak. Itu partamo ka si Rinto ciek, jan baguru ndak nak. Yo, jan baguru ndak, yo. Hop. Kalau itu tu lah tahu alim tu, Pak, ya. Masalahnyo kini ko kasadonyo guru nan tigo ko lah alim tampuang, ya. Kok ka baguru apak ka alim jadi juo. Ah. Tadi. Eh, rumah buai tu ko? Kawin ado yo. Oh, pasan dari Arif, naiak dan nan pakai baju hitam ko, pasan dari Perantau Bangka, ya. Nan di tanah ko ndak tuju di Arif naiak. Pasan Parantau Bangka kabake Alif, batanyo kabake Ama, Ama kama salamo salaluik nangko, di iko baru batamu jo Parantau Bangka.